pandai paminya air licin juo tampak de urang alah tak kadi kabadan diri maoy jika dia tong buruk disabui pasangan laki dia teh kudu bare hari kahari maoy nandeng tanggung kangen jiko den sabui kayo do urang babingan ame bacawan perak bacawan nyopera bakero galang badindian kaca tarali gadi tarali nyogadi kok diraih kadiri ambo badanan sadang dilawi basah jo den bakat cimpu rasa yang mana lah de ang badan pandai paminya air licin juo tampak de urang alah tak kadi ke badan diri maoy jika dia tong buruk disabui pasangan laki dia teh kudu kahari maoy nanden tanggung kangen jiko den sabui kayo jo urang babinggan ame bacawan perang bacawan nyoperang bakas sundama bakero galang badindian kaca tarali gadi tarali nyogadi kok diraih kadiri ambo badanan sadang dilawi basah jo ombak gada den bakat cimpu rasa yang mana